Meic guayna ta Khrista zanc khou kaluaina thuanc riu e. Ravguangc tuang lat aniu duina mata kha kathay nchamlou khou sei aniu meic guayna zaucna bammei guay para laa towmei tuang tingmik sw pung e ni ning e. Tau aniu zaucna bammei guay hei alau ni kan diu, ganvthai ni kan diu, lungcgaymei ni kan diu, lungcsimei ni kan diu. Neih khat thu aniu meic guayna thei ngam puni. Nang asei thei kei rap twmei ganv khou, nang ruina nang now nang na khang, ramei the nang pui nang pu khang, nang thei thangc lungc bam du nimei guay kha nang tabui tuang ganlou du nina. Leaving a legacy twna sa e, legacy. Legacy samei aniu Ruanglat khou sa tei thu ganlou dumei lan twna sa khang the. Ramh akhat nramhloumei. Aniu mak kan sini, aniu thei thangc bam bammei nunc guay rui piuna sinswna thayna laalouna bam kandiu khang, ramh akhat nramhloumei twna sa twna kai pula gayna ning e. Legacy samei hei ganlou dumei lan twna sa nina khwan the. Aniu direct han khou tu thu, English khou thu kum sa e, a gift of personal property by will. Tinina nang tuang property tei ganv khat khang tiilou dumei gift swna. Kumzaeng asei nang ai anei zaucna bammei nunc guay thei kanmei tang khou aniu towna nunc, nang thei thangc, athei thangc, apu ti mo, apouc ti mo, apui ti mo, achai ti mo, kumna lungcloumei pui ding e twna, ra bam nimei, laalou bam nimei ta tei sa tuang e sei, spiritual legacy khou sa tuang e. Legacy nang ganlou dumei, kaisamh gaymei, nang tuang gari gaymei, nang tuang wealth, nang tuang khiu khing lan ganlou dumei di ni khat di e. Mi tei na bammei sei nang tuang bumaeng tuang zat thangc, aniu khang spiritual zat thangc nang tuang legacy tei nang tabui tuang ganlou du nina cho twmei tuang lam khou meic guayna khou kum raclou ni e. Pari khat kadangna kum raclou ni the, kahow thau mak khou. Neih khat hei road construction tuang supervisor, chang taanvmei nunc, chang taanvmei nunc, chang tu PWD kummei sa khang the. Chang taanv bammei nunc guay tuang supervisor pu khat rui thei khwan e twna sa e. Mi pu hei maansei guay khang kamei hei ringc bammei da khou gaymei tuang taanv, gaymei tuang latsa, katuang kheiliak, katuang lulung guay zaucloumei ganv khou mpeyna kamaansei khang tina, gaymei zat thangc preaching swmei, gaymei tuang line zai nuhmei tuang panty, exemplary life khou lungclou timei zat the. Mi pu theimei nunc hei meic guayna rui guang lana, as kamei hei kummei pu thei kamei hei lunghamhmei tei, lunghamhmei mpeyna kum ndauh e. Aniu lunghamh makmei rammei de, lunghamhmei tw tun de. Maansei ganv khat theipui kai khou aniu ta lana, as kamei thei kamei khang ta ai lunghamh makmei ndauh e tei aniu guay meic gayna sa rap e. Mi just atuang clarify media khou swlou nimei khat the. Lunghamh mak ge tei thu nang neihla tin the. Lunghamhmei samei tu as zaengsimei, meic lungniwmei ta sa tuang de, lunghamhmei twmei hei kumzaeng lunghamh makmei tw sa nuhmei, lunghamhmei tw ni de. Kumzaeng mi theimei nunc tei meic guayna rui lunghamhna, huay lana bam khwan the twna sa e. Kumna meic guayna rui sa bammei hei, kamei hei nzianlou thaymei pu e, liu keymei pu e, khang thaymei pu e, niamh thaymei pu e, kuaklou thaymei pu e. Mi tuang funeral khou guang bammei guay tei minister rui na kalam khou ra lana, kamei rui lou duhmei tuang legacy, lou duhmei tuang lan sa khang the. Katuang legacy tei kamei rui nramhloumei guay, minister rui na ra bammei ganv khou dungcna bammei nunc guay tei kalungning khou, as, ai ni asei thei ding e ti mu, ai ni heipu kumna atuang legacy, atuang lan, gaymei anow ana nunc guay khang atuang kheiliak rui ni, atuang latsa rui ni, atuang thaymei khe kaisamh khiu khing bam puni, nang tuang gaymei tuang legacy nramhlou du nimei tei ai ni kum pun ding sw ni. Guangna bammei guay lungning khou tei mi tuang minister tuang pari tei rui na kaniw lungning khou kabiu the twna sa e. Dungc lana mi tuang minister rui na road constructor tuang supervisor tuang panty lam khou tei ravkeymei ganv khou, kamei hei lungclou kummei tuang luan guay tei ravkey na, as, heipu ki ding o, heipu hei ding o kum chak ning e ni. Chakhwang sw thay, kuaklou thay, niamh thay, liu key, ganv khat ta nzianlou thay, ganv khat tuang ryanra thaylou twna lungclou timei pu za re, heipu kiu. Kum tei ni minister ravkeymei ganv khou zaucna bammei guay tuang lungning tei kabiu the. Lungning khou mpeyna kha laatow the twna sa e. Kumna mi tuang funeral tei luaina tapat dat the. Tapatmei khou ganv khat pu kumna nking chui ning kinglou kamei pu tei supervisor tuang panty thu heikumna lungclou kan ding e ni. Gay ding e, ai ni kumna lung khang the. Kumna lungc ni ding e aniu. Gaymei tuang aniu thei thangc lou du sini, gaymei tuang laa khou rana piu bam nimei tei ai ni sw nina ding e ta heipu ganv khat pu tei ning pat re twna sa e. Kummei tiki katuang opposite khat ning patmei rui na kamei hei Jehoram tuang panty khou kamei ning pat re twna sa e. Road construction tuang supervisor tu kumna lungclou ding e tiki kamei hei gay makmei pu tuang maansei khang ning pat rap tu, as, Jehoram hei thu kumna lungclou makmei maansei ni twmei kakhou ning pat re twna sa e. Jehoram ki thow cho? Kinchak, Second Chronicle, kaneimei Kinchak tuang chapter 21 tei pa kei the. Kalam khou pey hei nai pan the. Jehoram samei hei Judamei tuang guangc Jehoshaphat tuang na, na reymei the. Kana mpouh ganv charuk puan e twna sa e. Ganv charuk khou tei Jehoram hei ganv thei liangmei na the. Kumna kapu rui na kana mpouh baihmei ganv panguh khang thu, kacha kummei, kaphut kummei, sialan katuang property khiu khing hei meic baihmei na guay khou thu nzatlou the twna sa e. Kummei tiki Jehoram hei thu kana mpouh ding khou ganv thei liangmei tim thu kapu Jehoshaphat rui na katuang guangc bam pang tei Jehoram khang nsinlou the twna sa e. Kapu phaan kamei guangc swmei pu the Jehoram hei. Kamei tingkum 32 tang rap twmei ganv khou Jehoram hei guangc sw kan e. Kumna katuang guangc swloumei tingkum 8 na de kamei guangc swloumei. Kumna guangc swlou kamei pu e Jehoram hei reyliangmei khou ai salou nimei thu. Kumna na Jehoram khou rui na ganlou dumei kiu tabui tuang ganlou du bo. Jehoram guangc, Jehoram tuang legacy ka tabui tuang chau. Road construction supervisor tuang funeral khou gaymei tuang lam tinglou lana, changdak khou ta lana, meic simpu lam ning pat dammei ganv khou, Jehoram ta kamei ning pat kan khou, tabui zaeng khou ning pat kan tuang. Jehoram tuang guangc kin khou kakhatloumei ganv khou, kamei hei kapumtan tii tanlou khang katuang guangc ngam tei, daihmei, sangmei lianlou ni khou rui, kachana baihmei guay tei tei thu kamei swluai kan e twna sa e. Second Chronicle chapter 21 tuang verse 4 khou zauc e the. Asei aniu text pak lak khe, aniu meic gayna karang karang pa bam tho, kaneimei Kinchak 21 tei. Aniu tuang passage the, kumna taw verse padeih khou zauc kei the. Jehoram hei guangc tuang pumtan tei lianlou ni khou rui kamei kachana baihmei guay ta dawluai kan e twmei how e. Hei tang khou rui na, Judamei kamei Judamei tuang guangc the, Judamei tuang guangcdic khou tei idol worship, Juda kandihmei maansei nunc guay ta ravmaengc kalum khang allow swlou kamei, idol worship kamei rui na mi hei tiiphung thaulou ta kan tuang e twna sa e. Ravguangc rui nuh mumei tuang thiak khou kamei lungclou kamei pu e tw tuang e Jehoram hei. Ravguangc rui tu ai rama, ata rama, ravbaihmei ta kalum nuhmei twna sa e. Kummei tiki Jehoram na kamei guangc sw dammei ganv khou, Judamei nunc guay ta ravmaengc kalum khang kamei nuhlou dat tuang. Kumna kamei hei thow cho bing khou, kamei theihmei ganv khou, ganv khatna rui sini kata zaeng silou mak ge twna sa e. Verse 20 khou tei, kaneimei Chronicles Kinchak chapter 21 verse 20 khou zauc ti tho. Khoutei, he passed away to no one's regret twna sa e. Kamei thei kan the tiki ganv khatna sini kata lunghamlou mak ge. Kaladau supervisor thei khou thu, maansei guay rui na lungning kabiu lana, heikumhmei pu ram gay, heikumhmei pu amaanmei, aniu kandihmei khang amaan hak ning e ni, twna lungniuna, lunghamlou tuang, regret sw tuang maansei guay rui. Tiki guangc Jehoram theihmei ganv khou thu, maansei ganv khatna sini kakhang hei lungniuloumei, lunghamloumei mak ge twna sa e. Mi tuang legacy hei aniu zaucmei ganv khou gaymei tuang legacy thu khala gay ni ning e. Kumna Bible khou record guay zauc kaimei ganv khou, Jehoram hei meic simei, hei tang rui kakhang na ningmei tuang leader khat the twmei hei record swlou e twna sa e. Katuang legacy hei simei tuang negative khou padeih how the ni aniu. Kachai guay ta kamei dawluailou the, Judamei nunc guay ta ravmaengc tii kalumlou dat the, hei tang khou rui na kamei theihmei ganv khou kata ganv khatna sini lungniuna zaeng siloumei mak khe. Bible khou zauc kaimei ganv khou meic simei khatni kakhang na ningmei tuang leader e twmei mi khou how e. Kummei tu thu Jehoram tuang legacy e thu, Jehoram rui lungclou duhmei tuang lwnlung, kamei rui ganlou duhmei tuang lan tei thu, aniu khang mi hei para laa nuh makmei tuang panty khou lungclou e tw tuang e. Kumna kamei rui na result of wicked reign, kamei guangc swmei ganv khou, Ravguangc rui ning makmei tuang thiak khou guangc swna lungclou timei thu, katuang guangc kin khou tei tabui cho twmei ganv khou Judamei le Israelmei kakhou rih lungc patlou e twna sa e. Mi tuang Bible verse pa kai tini how puni. Second Chronicle 21 tuang 16 khou 17 khou pa kai the. Tang khou Second King kaneimei guangc 8 tuang 22 mi khou zauc kai the. Juda le Israelmei kakhou rih lungc patlou the. Hei tang khou rui kaguangc kin khou Edommei nunc rui na rih sw lana Juda khou rui ningthiumei, Juda khou rui ni independent lana lungc bai ta kamei Edommei nunc tei Jehoram tuang guangc kin khou e twna sa e. Hei na ram mak ge, Philistinemei nunc rui ni Juda ta rih kei de twna sa e. Jehoram tuang guangc kin khou e. Kumna rih kei lana guangc kai khou naimei tuang lan guay tei, khiu khing guay tei lat tat the. Hei tang khou rui kanow kana guay tei nganvna nimzay ta ngam the twna sa e. Kumna tiki alau liangmeipu Ahazia twmei pu na ta ganlou du e twna sa e. Mi zauc kaimei ganv khou Gay makmei tuang kheiliak khou kamei guang sw bam se, lungclou timei thu katuang legacy. Kamei thei kanmei tang khou maansei guay sei nganvna rana bammei hei, Jehoram tuang panty khou thu, heikumna lungclou kan ni si twmei negative tuang point tei aniu mpeyna how e ti tuang e. Kumna kham khou kamei ta kumna thei ta kam bo. Second Chronicle taw pana bammei aniu chapter 21 verse 18 tuang khou rui 20 phau ka pa kei the. Kamei hei guangc akhat sw lana, rav rui chwn makmei, ning makmei, simei tuang kheiliak khou lungclou timei thu, karam thei nganvna, khamliang khou, kalam mpeyna ai gay dui duina sei mei gay nang king sw khang ai ra rav dui bam din the. Kamei hei theihmei nganv khou nganvna, ringhpouc rui guangc khou tei, samei thu Jehoram khou tei, karey swmei ravpuat tii patlou the twna sa e. Karey swmei tuang ravpuat tii guanglou the. Tingkum kanei sikhit, sikhit gutna, verse 19 khou tei, nkham khou kabum phouna, ryanrana thei kan the. Katuang mei nunc rui, kakhang thu kapu kapouc nunc khou swloumei kumcna, chakhwanmeipui ganvna huaylou kan mak khe. Mi guangc akhat, amdi kamei nzianmei maansei khat ta Israelmei nunc, Judamei nunc guay thei keymei ganv khou, chakhwanmeipui ganv lana, huay lana, lungniw tei swna bammei tei, guangc Jehoram khou thu swlou mak khe tu e. Si, kamei rui lungclou dumei kathei thangc sei hei, aniu kinna zu guangmei tang rana bammei tuang legacy. Guangc Jehoram rui lungclou kanmei tuang panty tei aniu sa keymei ganv khou, kamei hei gaymei tuang legacy khatna sina sei aniu khang para laa tow mak ge ti tuang e. Katuang guangc kin khou suri azu tii patlou kan e. Hei tang khou rui kamei rui na, simei tuang ravmaengc kalum khang nuhlou kan e, kachana guay ta kamei swluai sw tiat kan e. Kamei hei meic simei guangc, kakhang na ningmei guangc twmei hei, meic guayna sei phau kati katuang lam khou ra bam thena. Kumzaeng sei aniu zaucna bammei nunc guay, nang ai kala sa kamei kumna khat tu ni guay thei puni. Ai thei kamei thei thu alam khou thow tu kummei tuang ra bam puni bo. Nang sei zaucna, nang zaucna bammei nang ni sei, nang thei keymei ganv khou tabui, nang ganlou du ne. Nang lam khou maansei guay ra sei, Jehoram tu kumna wicked king, simei guangc twna, simei tuang negative tuang para laa bam ni ni. Ramei tei sei, changtanmei supervisor pu tuang panty khou lungcloumei gaymei guay tei ra lana, nzian thaymei, kuaklou thaymei, liu keymei, ramei tei gaymei tuang kheiliak guay tei ra la sei, good example, kakhou rui na aniu katuang gaymei tuang legacy sei. Mi hei kanei naimei khou hei Jehoram tuang kheiliak, Jehoram tuang legacy aniu ganlou du ni ni, ramei thei road construction tuang supervisor tuang legacy aniu ganlou du ne. Zaucna bam guay sei ni meic gayna kakhat lana, o, atuang panty hei ne, ai sei thei kan si ne, alam khou ra bam nimei. Meic guayna atow ana guay rui, apu apouc tu kumloumei pu e twna gaymei tuang legacy tei aniu laa khou tu ti thu. Asei hei, changtanmei pu, supervisor pu tuang kheiliak tei aniu lung tang khou ne ti tuang e. Tiki Jehoram thu kamei guangc sw bam sini, rav ta thay makmei tuang panty khou lungcna, katuang guangc kin khou simei tuang sin gaymei lungc patlou mak. Kamei theihmei nganvna rey leina bungc patna kabung phouna thei kan. Mi tuang panty khou aniu lungc tow khang asei hei sw bam tu ramei tuang e. Kumna aniu gaymei tuang kheiliak tei lungc lianlouna, gaymei tuang panty tei, gaymei lam tei aniu towna nunc guay ra bam khang, zaucna bammei nunc guay nang asei, ai, ata ni ai ra bam tuang the. Aniu ganlou du nimei tuang legacy hei, gaymei tuang legacy ganlou du khou, Poubauhmei Jisu Khrista rui Mark 10 tuang 45 khou, Jisu guangmei hei maansei ganv khat rui kata siamruai swlou khang guang tu ramei tw sa e. Tiki kamei rui siamruai swlou khang guang tuang e tw sa e. Kumna Jisu Khrista rui lungclou dumei thu, liu keymei, niam keymei, ganv khat khang katuang panty tii patloumei hei lungc lianlou tuang the. Kumzaeng khou sei Jisu Khrista thu kamei thei kan di. Tiki kamei thei kan sini katuang legacy, Jisu Khrista tuang legacy tei aniu khang kamei ryanramlou dumei thu, ganv khat ta kadanlou thaymei, kuaklou thaymei, ryanra khang thaymei, mi guay hei Jisu Khrista rui tuang legacy, aniu khang mi lou dumei tuang lan the ti tuang e. Nramhlou dumei tuang lan the ti tuang e. Kumzaeng khou sei hei aniu Jisu Khrista tuang legacy tei aniu lailuaimei sw khou, road construction tuang supervisor legacy gaymei tei aniu khou ni naimei sw khou. Tiki thu, sa kamei kumna Jehoram rui ganlou dumei, mamamei, daih riu swmei, ravmaengc kalum khang maansei ta tinuhloumei, suri tii patloumei, hei tuang legacy guay tei thu aniu naimei nunc sw ri khou. Kumzaeng khou nang asei, ai, aniu zaucna bammei guay, nang thei e thei, nang tabui ganlou du ne. What is your legacy? Nang lam khou maansei rui na ra bam nimei, nang now khou ni, nang na khou ni, nang tuang kikta khou ni, nang tuang member khou ni, nang tuang kailuangc khou ni thaymei, nang tabui tuang ganlou du ne, nang tabui tuang ramhlou du ne. Aniu gaymei tuang legacy tei aniu ganlou khang sw khou. Aniu lou dunmei tuang legacy hei negative ni nai nuh e, positive ni nai nuh e, tiki aniu Jehoram tuang legacy ra makmei. Tiki thu chang taanvmeipu road construction supervisor tuang panty khou tuang lungclou kummei tuang legacy tei aniu ni naina lungcmei ganv khou, aniu sei heimei tuang baanv kandih khou rui na, aniu panty tanna bam sini, aniu tuang gaymei tuang cham tei ra rana, nang thei bam sini nang tuang panty kheiliak lungclou kamei tu rui meic ganv sei kha khang preaching gaychamv tina, kaniw guay tuang panty khou ni tii kalaimei kung pat nuh e. Kumzaeng khou aniu gaymei tuang legacy tei galou duna, aniu panty ta sini, aniu ram gay tei, meic guay ni aniu thei thangc how lana, Ravguangc hym lungcliang khou tu aniu gaymei tuang legacy tei galou khang sw khou twmei dui nina meic guay ni kariatloumei tuang the, zaucna bammei guay khou. Asei khou thauna aniu tuang galou dunimei tuang gaymei tuang legacy tei tabui tuang thiak khou galou nin cho twmei karang karana sei hei, simei tuang legacy nai bam puni sei aniu ring bam ta khou kalai lana, gaymei tuang legacy tei nramlou khang aniu sw khou twmei guayna khou kariatloumei tuang the, swloumei guay khou Kaipouc Ravguangc ni mbumei tuang suaihiam tiiloumei sw kan tho. Amen.